situ. Ada. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Pelatihnya gak terima. Jangan dirundung. Lempar. Kekasihan baik hati yang mencintai aku apa adanya. Gila. So we see bocil right there. It's discuss about something. Wow. Second goal. Wow, they talk about fighting, bro. Wow, what the hell? Wow, what the hell? Wow. So good. Loh, mereka bilang bakar ubi di sana tuh kayaknya cepat matang gitu. Hai. Itu juga kurang. Hai. Kamu punya, coach punya garam. Hi everyone. Say hi. Kak, kau ono uang kabeh. Coach Bian tak. Selamat pagi. Morning. Good morning day. Ini harus sejaknya pakai ini loh. Jelas, ya. Ayo. Lagi. Mbak, suaminya nakal. Di review mana emang? Nah, sidak pagi-pagi. Jadi ceritanya pagi ini kan saya ada kesalahan terbesar. Saya kan bawa tas besar, isinya Wardah, bukan pon sih, ponsel cewek, foundation, blush on, eyeliner, bawa termos lagi. Sampai. Rencana Tupperware Stay on gitu loh. Hanya Tupperware TK lu. Oh sing Warnanya pink. warna ungu ah. Iya. Ungu. Tahu aku kemarin pas lihat di situ. Punya siapa? Nggak tahu. Bukan punya saya, Mbak. Bukan aku. Coba tanya Krem. Coba. Hei. Di kamariku loh, di kamar tuh. Hey. Privacy. Astagfirullahaladzim. Ini ya. Salah apa aku ini? Iya. Aku salah apa sih ke kalian? Hanya gede maksudnya. Aku dompet sing pick up lho. Oh. Ini. Nyelitang. Ini. Nyelimur apa nyelitang? Oh. Wow. Cantik ya? Siapa sih yang punya? Coba pegang. Mateng lagi. Pegang ah. Imut. Anu, ungu sekali. Ungu sekali. Pak, lo dicolok Bisma. Palsem. Kayak itu logor season yo. Yo. Ini nyolok iku. Kondisioner ini lho.
Kondisioner itu. Itu kalau kita camping kenapa? Kita pakai tenda yang lebih besar, terus sewa ini loh, apa? Kasur angin. Kasur. Nah, itu, wis. Itu yang paling mantap ya. Oke, kalau yang lain gimana dari Gunawan? Kalau camping kita kan pengalaman hari ini camping. Nah, minggu depan kalau camping lagi ke sini, kamu bawa apa? Wardah. Jangan dijawab dulu, nanti kan ada season tersendiri, ada season masing-masing gantian. Ayo, jangan banyak-banyak. Bawa jaket Bawa jaket, sama bawa baju ganti. bawa baju ganti. Kamu, Sa, bawa apa? Sama. Apa? Sama. Bisma, bawa apa? Selimut, baju ganti, bantal. Jaket mana nih? Sama bawa selimut, baju ganti, sama bantal. Satria, bawa apa? Kalau Apa nih? camping lagi? Apa? Kalau camping lagi pengalaman. Minimal kita bawa tikar lah biar nggak tanahnya nggak dingin terus sama jaket itu aja sih wis. Masalah hari grab. Grab, bawa apa? Pikiran dewe. Loh. Ya sih, kok iso pikir dhewe lo nangkut lo. Ya, bawa apa? Gas 3 kilo. Gas melon, LPG. Bendes, pisau komando. Wardah. Dari produknya Wardah nggak bawa gitu? Enggak, Lona. Oh, itu di belakangmu lo warga. Waduh. Oke. Oke, next. Bain. Apa namanya? Bain ya? Masih tetap bawa peralatan masak, bawa kompor kan, panci, teko, tetap bawa tikar, tetap bawa selimut, tetap bawa jaket. Dingin ya? Oke. Reh, Next camping, Mangkas kaki. 2 sweater Satu sama lagi, kresek bakalan menyelamatkan dari dingin. Jadi sebelum kaos kaki kasih kresek. Itu tips. Woi, oke, terima kasih. Kompresek kan. itu tips guys ya. Tips kalau mau camping dari Kresin. bukan priuk sama Dari semalam nggak bilang. Next. Kok semalam nggak bilang? kalau saya Kayaknya udah jaket kedinginan baru Iya, ngomong sekarang. sama kaos tangan. Pas tidur. Itu pun kalau ikut sih. Woi. Itu kita bawa glue. Berarti kapok ya gak bakalan ikut ya. Yo, kenapa glove-nya nggak dipakai tidur kemarin? Keras loh hari ini. Keras gromnya. Petel jadi batu. Kena dingin. Coach Fian. Bawa kasur, yang penting kasur dewe, bantal dewe. Kayaknya perlu sewa kasur ya kayak. Kasur angin. Lebih penting kasur saya daripada Indomie. Lihat kondisi aja. Kalau panas. Nek luwe berarti gue piring. Kondisi lah ngono. Anu. Krep manteni ngelut bisa krep. Baima. Kayak gini kan. Bawa selimut sih. Lah terus panas bawa selimut ayo. Buat malam. Yang penting tapi bontotan bawa ronde mantap. Kemarin request ada yang mau bawa ronde. Mantap. Dingin banget. Ini ketutup semua. Coach, Ijang kok lah ada. Matras ya. Iya, matras. Sama selimut. Bantal. Ada tuh. Bantal bocoran. Temenan iki. Sultan. Sudah bangun, Nak? Mana ini? Matanya ketutupan. Adek. Hey, halo. Halo, selamat pagi. Hey. Yang ketutupan matanya. Justru aku garai ngamuk udah wae koncone ra gelem nulungi malah diguyu. Kaos kaki mana itu satunya? Masak apa, Coach? Itu tadi nggak pakai lada hitam.
Loh, ya ngono iku. Bisa mah digeplek-geplek. Malah belajar ngeplat. Pak coba main Pak. Coba Pak. Wani main. Tieng. Oh, Slow motion iki. Yo nang endas melodok. Kok kebalik lah? Salah dong. Nah. Ayo kita berdoa dulu sebelum kita pulang ya. Oke, kita akhiri dengan berdoa. Semoga perjalanan pulang kita selamat. Amin. Dan kita selalu diberi kesehatan ya. Terima kasih buat semua partisipasinya. Semoga Nakmul Family. Semoga kita selalu terjalin. Amin. Dan ini. Amin. Kalau ada salah-salah kata Pak Guyon yang terlalu itu hanyalah bentuk kita persahabatan kita ya. Jangan dimasukkan hati. Latihan mental. Semua ini hanya drama. Semuanya hanya drama kayak film India. Baru saat ini kita melihat Pak Hendra masak toh. Mana ini ya? Cek di YouTube Pak Hendra. Iya, sip. Ya ada di YouTube. Iya. Nanti kita buat YouTube-nya. Setiap kita liburan kita buat YouTube. Masak daging crispy kuah. Kuah minyak. Daripada nggak iso masak ya. Kita tanggal 18. Strike back langsung. Yuk kita sampai ketemu lagi tanggal 18 kita liburan. Yes. Yuk kita akhiri dengan berdoa. Doa mulai. Selesai. Namuai. Yeah. Gurunya tahu kan?